Amasengesho arabandanya mu gihe cy'amagume no mu gihe cy'amahoro. Gusengera igihugu birabandanya mu gihe cy'amagume no mu gihe cy'amahoro. Mu buzima bwawe uri mu magume senga, uri mu mahoro senga. Ubuzima burabandanya. Ibaze nk'ubu ufise umugenzi akwitaho cyangwa aguha umwanya mu gihe ufise ingorane gusa, noca namwita intambira kibi. Umugenzi wawe mukundana mugabo akakurondera mu gihe ugowe gusa, uwo mugenzi yoba ari uwe mudasangira n'umunezero. Umugenzi musangira umunezero, mugasangira n'umubabaro. Imana rero nagira ndakubwire ngo ni ukuri n'umuvyeyi mwiza udukwiye kurondera tubabaye, tukanamurondera mu gihe cy'amahoro, kuko turamurondera kugira ngo tunaganire, tugiriranire ya migenderanire myiza. Uko usenga niko ubandanya kubimenyera. N'ingorane iyo zije zisanga ubimenyereye gusenga, ugaca usenga amasengesho y'inkomezi yuzuye n'ukwizera kuko uba ubimenyereye. Ariko ingorane zije utabimenyereye, urarondeza, ugakora hirya, ugaca wiruka ku bantu, muransengera, muransengera, abo ubwiye ugasanga ntibanavyibutse. Ariko ubimenyereye haza ikibazo. Harya Daniyeli kubera yari abimenyereye, yumva icyo cyandiko cyasinyweko, Daniyeli atarahaguruka mu nkomezi, mu kwizera. Imana nahora nsenga iri kumwe nanje, acabandanya asenga gatatu gatatu ku munsi nk'uko yari abimenyereye. Rero iyo umenyereye gusenga, uca usengana inkomezi kandi ugasengana n'ukwizera. N'ahandi utabimenyereye usengana ubwoba, ugasanga nta kwizera kurimwo. Imana idufashe cyane. Isi murabizi ko iganjwe n'imyuka mibi. Nico gituma Pawulo yandikiye aba bantu b'Abanyefeso abasaba kwambara ibigwanishwa, kuko yababwiye ngo mumenye ko abo tunigana atari ab'inyama n'amaraso, n'abakuru n'abafise ububasha n'abaganzi isi y'umwiza. Aca arababwira rero ngo nimwambare ibigwanishwa. Muri ibyo bigwanishwa rero niho harimwo no gusenga. Yesu ashimwe. Rero dutegerezwa gusengera igihugu, ariko intambara zo mu gihugu tuzigwana mu buryo bw'imwemu, si mu buryo bw'umubiri. Nico gituma dutegerezwa kugwanisha amasengesho, tugasenga, dusengera abakuru, dusengera abaganza, nk'uko yavyandikiye Timoteyo amuhanura ngo gusengera abantu bose, na cyane cyane abakuru n'abafise ububasha. Haleluya. Turakwiye gusenga dusaba abarongozi bakijijwe. Nk'ubu muri ibi bihe turiko twitegurira amatora, sawa yego tuyitegurire, dusenga azogende neza, ariko kandi ntitwibagire gusaba abarongozi bakijijwe, ntitwibagire gusaba abarongozi bubaha Imana. Biraryoshe iyo babaye mu ndongozi, biraryoshe iyo babaye mu butegetsi, ntibabura ivyo bakiza, ntibabura ivyo bahindura, ntibabura ivyo batemerera ko vyinjira.